To pini Jisu Khristo kithi pen kethur arni lo, Easter Sunday. Lasi laso Easter Sunday mate Jisu Khristo kithi pen kethur arni neli laso amen pen ilitum Karbi Anglong kedo kadokave akhei atum aphan neli aning aklong pen nanglitum aphan pini Jisu Khristo kethur arni amen pen kardom pipadiriklo. Hemphu Jisu Khristo aphan monit atum Calvary krus athak kojal saksi pithilo. Lapen alangli thilot aphi alangliphan tipit ponlo. Halaso ahut inut amonit, inut amonit Arimathea adim pu amonit inut amen ke Joseph pu, alangli methang phusar mo thilote neliphan tipit along kethapji aphan mate biji aphan alangli methang tangka poisa khorot pen alangli harlong bhari, harlong aphansi kehutsi alangli tipit bonailo. Lasi the laso ahut alangli thethe ako Hemphu Jisu Khristo kithi ahut alangli kekroi kedo apot, kanghon dokok apot, Jisu Khristo kithi abang arpum Pilat pen hangsi alangli kabonai tipit alongsi Jisu Khristo kithi arpum hadak bidamji aphan choningrisi hadak Jisu Khristo kithi arpum halaso harlong along tipit kabonai adimsi alangliphan ponlo lapen hadak bidunlo. Lapen laso kebidun ta laso tipit aphan kedipji aphan harlong thepo hadak pakonglongsi tipit aphan bonlo. Lasi laso aphi tipit pidet aphi, jothom nithom aphi, Magdalena Mariam lapen inut Mariam alanglitum adap phrang kesang arni phrang adap phrang oku the aphrang aphrang alanglitum tipit along kedamsi Jisu Khristo kithi arpum aphan kelangdamji pusi kedamlo. Lasi alanglitum dambom ahut kamathabomlo, pa-an arlong kethe komatsi konglong piji ma nelitum aphan pu. Lasi alanglitum mathabom ahut tipit adung damsi theklonglo, hadak ke arlong thepo abangke pakonglong tang dolo, lapen laso tipit abangke ingko-anglo. Lasi alanglitum adung damsi hadak arjaplo, lapen latum karjap ahut, kamathabom ahut, menmen hadak banghini tekla arjap ther pensi alanglitum aphan pulo. Alanglitum aphan lasonsi laso tekla pulo, nanglitum kopi apotsi kereng-et abang aphan le kithitang atum angbong ridam ma, ridamlo ma? Alangli dak avelo, alangliphan pethurtanglo. Galilee adet kedo ahut alangli nanglitum along kaningje kopi lale chematha damnon pusi tekla atum pulo. Lasi dak itum alomso Bible along keterlangni mate pachini nangji alam dolo. Dak tekla atum Mariam atum aphan, banghini arloso atum aphan kipu alam itum mathasinang. Dak pulo nanglitum kopi apotsi kereng-et abang aphan le kethitang atum angbong riloma pusi dak pulo. Lasi kethitang atum along Jisu Khristo ke kedo abang kali. Dak itum chinilo. Lapen alangli dak avelo pu, alangliphan pithurtanglo, alangli thurtanglo pusi pu. Lasi kithi atum along ke Jisu Khristo ke dode. Lapen alangli ke Jisu Khristo ke kithi ave, lapen alangli ke kereng-et. Alangliphan ke kithi pen ke alangliphan pedo un-e, alangli aphrang pen ta pulo je kithi pen rengthuji kethur lapen kachethe neli helo. Neliphan kekroi abang aling ke thi seta rengthuji. Lapen rengbomlang lapen neliphan kekroi abang aling ke kaiketa thithedetji. Nangli la kroiloma pusi Jisu Khristo pulo. Lasi Jisu Khristo pulo neli kithi pen kerengthu abanglo. Lapen ne helo chethe lapen ahok pusi hastro si pulo. Lasi Jisu Khristo pulo, ne helo kereng-et abang, ne helo kethur abang. Lasi Jisu Khristo ke kethitang Arnam kali, lake reng-et Arnam. Laphan ke kithi haihe, lasi kithi atum aphan ke la reng-et. Lasi Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke alanglitum ke reng-et. Lapen rengbom atum ta kekroi lote alangliphan, alanglitum ke thithedetji pusi dak hastro si pulo. Lasi Jisu Khristo methang si pulo, ne helo chethe lapen tovar. Ne pen pete nangtum aphan nangtum apo along lele pusi dak hastro pulo. Lasi dak puthot itum langdam senang, kithi pen kerengthuji kethur lapen kachethe ke neli helo. Neliphan kekroi abang aling ke thi seta rengthuji. Lapen kerengbomlang lapen neliphan kekroi abang aling ke kaiketa thithedetji. Alangli ta, alangliphan nangli kroiloma, alangliphan kroiloma. Jongsi nangli Jisu aphan kroilo pulotangte, nangli chethe kerengpo. Lapen nangli rengbom seta kroilo pulotangte, nangli thithedetji. Lasi un-e pulo, je Hemphu Jisu Khristo aphan sopo kedo abang aling alongsi do, aling labangso achethe do. Arnam asopo kave abang aling ke chethe ave. Lasi Hemphu Jisu Khristo helo kithi lapen kethur abanglo. Lasi Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke alanglitum chethe rengji. Lasi Bible hastro pulo, monit eboi thivek nangji. Seta thidet aphi bisar do pusi hastro itum aphan pulo. Lasi pirthe adang jati krehini setame, kadokave ta jat dhormo aling setame eboi thivek nangpo. Lasi thilot aphi nangli chethe rengbomji ma, rengredetji ma, mate nangli kejok longji ma, longle ma, labang nangli ti chini nangpo. Lasi Jisu pulo, kekroi, asopo aphan kekroi atum aling ke labangso chethe do. Lapen Arnam asopo kave abang aling ke chethe ave, chethe longle. Lasi Hemphu Jisu Khristo aphan nangli jongsi kroilo pulo tangte, nangli kai isi thi nangnelo, nangli thilot seta rengpo, lapen nangli rengbom ahut Khristo aphan jongsi kroilo pulo tangte, nangli rengbomlo, lapen nangli pirthe a-ok thilot seta nangli karjong ke joktanglo. Lasi nangli laso kithi pen haitanglo, athema Jisu Khristo kithi pen haitanglo. Alangli reng-et Arnam, alangli kithitang atum along ave, alangli reng-et atum alongsi do. Lasi Jisu Khristo aphan jongsi nangli kroilo pulotangte, alangli kereng ason, alangli kethur ason, nangli chethe ta kerengpo lapen nangli karjong ta jokpo lapen rengpo, nangli thithelo. Nangli kejut un-e chethe Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi pensi kelongpo. Lasi Hemphu Jisu Khristo aphan nangli kroilote, nangli kai chethe, kejut un-e chethe longpo. Lasi nangli alangli pensi kadokave pap do-an setame alangli pejokpo, lapen alangli nangliphan, alangli kai isi kejut un-e chethe pipo, lapen alangli karjong pen nangliphan kai isi pirthe japonpo. Neli lapu-ansi kethansi Arnam alam aphansi kechetonglo. Amen.